Felly croeso i'r sesiwn gyntaf yma mewn cyfres o sesiynau gobeithio lle fyddwn ni'n edrych ar ynni cymunedol yng Nghymru a'r gwahanol ffactorau sydd yn dod mewn i'r sector gyffroes yma. Yn ymuno â fi heddi mae Meleri Davies o Bartneriaeth Ogwen. Mae gan Meleri blynyddoedd o brofiad o reoli prosiectau a datblygu prosiectau cymunedol. Mae'n wirfoddolwraig ar fyddau mentrau cymdeithasol eraill ac hi sydd wedi arwain ar un o brosiectau mwyaf o bartneriaeth sef datblygiad ynni Ogwen, prosiect ynni cymunedol yn Bethesda. Enillodd gwobr pencampwr Cynaladwyedd Cymru yng Ngwobrau Academi Cynaliadwy Cymru a Green Energy Pioneer yng Ngwobrau Regen Prydain. Helo, Meleri. Helo. Gyda ni hefyd mae Grant Peisley, sy'n un o gyfarwyddwyr ynni cymunedol Cymru. Sefydlodd datblygiadau egni gwledig, neu DEG, yn 2014. Cwmni bydd cymunedol a menter gymdeithasol sy'n gweithio gyda mwy na 20 o gymunedau yng Ngogledd-orllewin Cymru ar brosiectau ynni ac yn cynnal gwaith ymchwil ar anghenion y sector. Cafodd wahoddiad gan Lywodraeth Cymru i fod yn rhan o grŵp dylunio Ynni'r Fro 2 ac mae wedi bod yn rhwng ar gwaith o ddatblygu cynllun prawf Energy Local ym Bethesda. Mae'n wreiddiol Awstralia ac mae bellach wedi ymgartrefu yng Ngwynedd a dysgu Cymraeg. Helo, Grant, shwmae? Hi, Dyfan, sy'n ti'n gwneud? Da iawn, diolch. Felly, o'n i'n meddwl gofyn i ti, Grant, i ddechrau da, sut mae ynni cymunedol yn wahanol i'r dull arferol o gynhyrchu ynni, achos mae gennym ni'r syniad yma o gynhyrchu ynni, nag oes fel ffactri neu pwerdi mawr yn rhywle sydd yn gosod yr ynni mas i weddill y wlad. Felly, sut mae beth i ni'n ei wahanol i hynna? Dwi'n meddwl mae'n dau peth sy'n sefyll allan i fi yn rili wahanol. Yr un cyntaf ydy, da ni'n decentralised. Dim bob ddim sy'n digwydd mewn un lle mawr fel dyn ni ar y weld. So lot o pethau lleia right round y gwlad i gyd, yn lle just Wylfa yn y gogledd ac rhywbeth yn Sir Benfro. A mae hwn yn pwysig oherwydd mae hwn yn gadael i wneud yr ail peth sy'n wahanol. Ac mae hwn yn gadael pobl lleol yn berchen y dull hefyd. A trwy hynny, maen nhw'n cael bydd nôl, a hefyd, da ni'n gallu cadw pres yn lleol i bydd mwy eang na jyst i'r unigolion. Gwych. Felly, Meleri, o dy safbwynt i yn Partneriaeth Ogwen, felly, sut ti'n gweld y bydd yna yn dod atoch chi yn y gymuned yna'n benodol? Wel, jyst i ategu be oedd Grant yn dweud, so ges i magu yn Trawsfynydd yng Nghysgod Atomfa Traws. A mae hwnna'n enghraifft glasurol o sut mae ynni wedi cael ei ddatblygu yng Nghymru. Fatha cwmnïau enfawr o'r tu allan yn datblygu yr atomfeydd a'r pwerdau yma. Ond beth sydd ar goll yn y math yna o feddylfryd y dull o weithio ydy'r perchnogaeth gymunedol. Mae perchnogaeth gymunedol yn rhan o mantra Partneriaeth Ogwen ac ynni Ogwen, sef y prosiect ynni cymunedol. Hynny yw bod ni'n cymryd mantais neu yn perchnogi adnoddau naturiol yr ardal, a mae yna ddigon o law, mae yna afonydd mawr yn yr ardal yma, so bod ni yn defnyddio yr ynni o'r dŵr a troi'r dŵr yna i'n melyn yn hunan. Ond trwy wneud hynna, yn amlwg da ni'n exportio'r trydan yna i'r Greid Cenedlaethol, ond da ni hefyd yn arloesi a da ni'n trio meddwl am sut i ddefnyddio'r pŵer yna yn lleol, a sut i'w gyflenwi fo'n lleol yn rhatach i gartrefi ac yn y blaen. Roedd hynna'n rhan o'r cydweithio fydd yn digwydd efo Energy Local. Ond yn amlwg, y peth anferth sydd yn wahanol rhwng pwerdu Wylfa neu Traws neu be bynnag ydy na pobl leol sy'n actually yn berchen y cynllun yni,
Ac yn achos ni yn Bethesda, mae 85% o fuddsodwyr yn ei ogwen, maen nhw'n dod o'r ardal leol. Felly mae'n elfen gryf o berchnogaeth llythrennol, nhw bia'r y cynllun. A mae'r buddion yn anhygoel, dim jyst yn ariannol, dim jyst yn amgylcheddol, ond yn sicr yn gymunedol hefyd. Os yna rhyw enghraifft penodol allwch chi feddwl amdano o ran bydd, rhyw case study neu rhywbeth? Ti'n be, lle siarad am byth am y buddion o ddatblygu yn ei ogwen. Buddion uniongyrchol ydy, pob un buddsodwr yn cael 300 o log ar ei buddsoddiad yn flynyddol. Mae yna bots elw cymunedol yn cael yn croni. So, ers i ni sefydlu, mae yna 20,000 wedi cael ei roed yn ôl i'r gymuned. Ond y fanc bwyd wedi cael ei sefydlu yn ddiweddar yn sgil Covid. Mae Ynni Ogwen wedi rhoi 3,000 o bunna i'r banc bwyd yna. So mae hwnna'n enghraifft ymarferol o sut da ni rhoi pres yn ôl, ond ar lefel fwy syniadaethol ac yn herma taclo newid hinsawdd, mae'r cynllun wedi bod yn andros o bwysig ac arwyddocaol o ran codi ymwybyddiaeth pobl leol o faterion amgylcheddol. A dwi wastad yn cyfeirio at Ynni Ogwen fel rhyw fath o gatalydd neu caseg eira, ac ers i gymuned Dyffryn Ogwen ddatblygu Ynni Ogwen, mae yna lot fwy o brosiectau amgylcheddol cyffroes iawn wedi digwydd yn y Dyffryn. Gwych, arbennig, braf iawn clywed hwnna. Sut nathoch chi ddod ato'r peth? Sut nathoch chi ddod ar draws Ynni Cymunedol i ddechrau gyda? Falle na ni ofyn i chi gyntaf, Grant. Wel, i fi, o'n i wedi cael ei comisiyno gan Cyngor Gwynedd i wneud gwaith ar y potensial yn ei adnewyddadwy i'r economi Gwynedd. Oedd hwn 2011, neu cychwyn ar y gwaith yna. Ac trwy wneud y gwaith yna, yn dallt be oedd y potensial i'r economi, ac oedd yn deud oedden ni'n gallu bod yn net exporter o trydan allan o'r Gwynedd, oedden ni'n gallu wneud lot o hydro, oedden ni'n gallu wneud wind farms, oedden ni'n gallu wneud solar farms ac ati. Ond be oedd yn dod mwy o bydd i bobl lleol ac i aros yn y Sir Gwynedd, oedd wneud pethau bach fel heat pumps a solar panels ar tai pobl a pethau fel yna. Dyna sut oedd e'n creu mwy o swyddi. Dyna sut oedd e'n cael mwy o bydd nôl i fewn. Ac y peth arall sydd sefyll allan i fi pan oedden ni'n wneud yr astudiaeth oedd y ffordd gorau i cadw o pres yn Gwynedd os oedden ni yn berchyn y dull i creu y trydan yn y cem cyntaf. Rhy hir, da ni wedi bod yn gofyn i pobl o tu allan Cymru, allan o Prydain, moyn emol, pan mae'n dod at hynny, i dod i fewn, gosod pethau yn y cefn gwlad ni, a wedyn mynd â'r pres sy'n dod efo fo efo nhw. A be da ni gael, wel, mae ffarmer lleol yn cael bach o rent ar y tir. Os da ni lwcus, bydd o rhywun lleol yn gallu mynd i trwsio fo, os mae rhywbeth mynd wrong. Ond fel arfer mae nhw'n cael y shipio fewn hefyd. So oedd ddim lot o bydd i ni yn Gwynedd os da ni jyst mynd yn y ffordd normal. So o'n i'n meddwl, wel, mae yna cyflwr yma, os da ni gyd yn dod at y gilydd, y cydweithio, da ni'n gallu gwneud lot well na da ni wedi bod yn gwneud hyd yn hyn. Nawr, adeg hynny, oedd pobl fel Mel yn Bethesda, oedd pobl yn Abergwyn Gregin, oedd yn Crwyn Llanberis, oedd yn Crwyn Dolgella, oedd yn Rhain Penllyn, oedd yna grŵps right round Gwynedd efo'r un syniad o trio o gael y dŵr sy'n disgyn lawr y mynyddoedd ni ar ôl. Yn dweud, wel, yn lle cwyno am y glaw, be os ni'n neud rhywbeth efo fo? So oedd yn just fel rhyw cyd-digwyddiad, really, lle dwi wedi weld y cyflwr yma i'r economi Gwynedd. Ar yr un pryd oedd rai pobl aloesol yn cymunedau yn dechrau weld y cyflwr i wneud rhywbeth yn lleol. Ac o'r hynny, da ni wedi sefydlu rhyw rwydwaith lle mae pobl yn gallu dod efo'i gilydd a dechrau rhennu syniadau.
ac wedyn da ni gael llefydd fel Bethesda yn ei Ogwen, yn ei Nefon yn Abergwyn Gregin, Pedan Peres yn Llanberis sy'n cynhyrchu, a llefydd llai hefyd fel yn ei Llun efo solar panels bach ar ben y neuadd snooker. Dim bell o fama yn dwi'n cofio enw fo rwan, yn Saron, mae'n canolfan yna efo 4 kilowatts o PV ar y to, maen nhw'n gael hynny trwy benthyg pres gen pobl lleol, so mae'n digwydd o bob raddfa. A mae wedi ei tyfu o hynny dros y 7-8 blwyddyn diwetha. Da iawn, gwych. Braf clywed hwnna, achos ti wedi rhoi rhywbeth o ddarlun o'r dechrau hyd at nawr bron y bod. Meleri, pryd nathoch chi ymuno gyda'r peth? O'ch chi o gwmpas nôl yn 2011, 2014? Sut nathoch chi ddod at y cymunedol? Partneriaeth Ogwen ddim cael ei sefydlu tan 2013. A wedyn un o brosiectau cyntaf Partneriaeth Ogwen, pan nes i ddechrau fel prif swyddog i'r partneriaeth, ges i'r dasg ma o drio dod â gwirfoddolwyr at ei gilydd yn lleol i ddatblygu cynllun hydro. So, oedd hynny yn mynd ymlaen tua 2014, a mi nath o gymryd tua 2 flynedd i ni fatha i ddatblygu'r prosiect, a mae hynna'n arferol, dwi'n meddwl. A nath ni ddim comisiynu tan 2016, felly da ni wedi bod yn cynhyrchu trydan am ryw 2 blynedd bellach. Ond mae o'n sialens, achos does gan gymunedau ddim yr arbenigedd amgylcheddol na'n aml, ac yn achos ni, efo prosiect Ynni Ogwen, oedd rhaid i ni brynu yr holl wasanaethau yna i fewn, so prynu arbenigwyr hydro, prynu yr astudiaethau effaith amgylcheddol, yslimod, dyfrgwn, coed, pysgod. A mi fuon ni wedyn yn neud y gwaith negodi yna, yn negydu efo Cyfoeth Naturiol Cymru am flwyddyn dda efo nhw, deud y gwir, trafod efo'i arbenigwyr nhw. Felly, oedd hyn i gyd yn mynd yn ei blaen, oedd hi'n neud y gwaith o drafod fo tirfeddianwyr hefyd. A mae yn sialens i grŵp cymunedol, ac oedd gennym ni wirfoddolwyr, tîm bychan ohonyn ni'n trafod y prosiect. A fi na wedyn yn rhyw fath o gydlynu fel rheolwr prosiect yn y cyfnod yna. A wedyn, ia, so disgyn i fewn iddo fo i radda, ond dwi'n meddwl bod Ynni Ogwen yn enghraifft. Wel, mae'n dangos i radda bod unrhyw un yn gallu gwneud cynllun Ynni Cymunedol. So ti ddim yn gorfod bod yn arbenigwr ar turbines, ti ddim yn gorfod cael yr arbenigedd yna. Peth pwysica i fi efo Ynni Ogwen ydy yr awch a'r brwdfrydedd cymunedol yna. Y tîm o bobl eisiau gweld y prosiect yn digwydd. Ond mae o'n syndod pwy ti'n gallu ffeindio o fewn dy gymuned hefyd. Mae cadeirydd cyfredol Ynni Ogwen, Gareth Cemlyn Jones, mae o'n hydro engineer sydd wedi bod yn gweithio ar gynlluniau hydro ar draws y byd. So mae gen i rywun arall yn byw yn y dyffryn wan sy'n arbenigwr ar geir trydan. So mae yna bobl anhygoel yn cymunedau ni, a mae prosiectau Ynni fel hyn yn tynnu'r bobl yma at ei gilydd. Da iawn, gwych, braf clywed yna. Am o'n i, nes di amlinellu rhai o'r rhwystrau nathoch chi weld wrth drial setio fyny Ynni Ogwen. Os yna rhai newydd wedi dod ers ni, Grant? Os yna rhwystrau eraill o bosib sydd yn rhan o'r broses o sefydlu cwmni Ynni Cymunedol? Mae Mel yn dallt y manylion rhaid dda, mae wedi bod trwy bob ddim, a dwi'n bod yn dipyn bach yn lwcus i sefyll nôl a watcher nhw mewn un ffordd. Ond be dwi'n gweld o safbwynt fi o mynd i fewn i helpu cymunedau i gwneud, ydy tri peth dal yna. Da ni wedi gwneud ymchwil yn 2014 i dall be oedd y problem y mwyaf mae gen y cymunedau. Ac oedd 3 peth. Ac oedd un nhw ydy ffain mae cymleth ydy prosiectau Ynni Cymunedol, sy'n ma'n gael ei weld fel cymleth. Maen nhw'n lot fwy na lot o prosiectau mae cymunedol wedi cymryd ymlaen o blaen. A wedyn, oherwydd hynny,
mae angen o rhyw fath o'r expertise hefyd dod I fewn. Ac y trydydd peth ydy really y capacity o pobl yn y cymuned I gallu gwneud y gwaith. So, mae tri peth yna dal yn bodoli I ni, really. Mae'n dipyn bach wahanol. Ond beth sy'n mwy wahanol rwan ydy y ffaith da ni'n gwybod sut I dod dros yr rhwystr yma. Da ni'n gwybod lle I fynd I gael yr expertise I fewn. Da ni'n gwybod lle I fynd I gael y pres neu y pobl I dod I fewn I helpu efo capacity hefyd. Di ddim yn gallu newid y ffaith maen nhw'n cymhleth yn enfodus. Da ni'n gwneud y gwaith trwy Ynni Cymunedol Cymru a llefydd arall I lobio llywodraethau, pethau fel yna. Ond maen nhw'n just trwy eu natur nhw, y ffaith maen nhw'n peiriennydd hynod. Mae'n mynd I bod yn cymhleth, ond mae gennym ni lot mwy o gwybodaeth a profiad rwan sy'n gallu helpu ni deilio efo hynny hefyd. Da iawn, braf clywed hynna. Am o'n I, sut ydych chi'n ystyried Ynni Cymunedol fel peth cyfiawn? Yn amlwg ni'n sôn am fuddion I gymunedau ac yn y blaen. Ond ydych chi'n meddwl bod yna waith o hyd I wneud mwyn cyrraedd holl gymunedau Cymru pan mae'n dod at Ynni Cymunedol a'r model newydd yma o gynhyrchu ynni? Dylsa bod pob un cymuned efo'r hawl I gynhyrchu ynni hun a'i ddefnyddio fo yn eu cymunedau. Yn anffodus, di ynni ddim yn bwnc sydd wedi cael ei dyfalfio I Gymru. Felly, yn ystod datblygu ynni Ogwen, enghraifft, fatha ti'n sôn am rwystra, wel, yr hurdle mwyaf I ni oedd bod yr feed-in tariff wedi cael ei haneru yn ystod y cyfnod oeddwn ni'n datblygu'n cynllun. So mae'r agweddau polisi yna, y newidiadau, penderfyniadau sy'n digwydd yn Llundain, yn gallu tanseilio cynllun busnes sydd wedi cymryd 2 flynedd i'w ddatblygu. So mae'r penderfyniadau fyny fanna yn gallu llorio datblygiad cynlluniau Ynni Cymunedol. Yn sicr mae angen I ni yng Nghymru gael fwy o bwera dros yn ynni yn hunan. Achos ar hyn o bryd dwi'n teimlo mae lot o gyfarwyddwyr Ynni Ogwen, da ni'n rhoi cyflwyniadau am y gwaith, da ni'n ysbrydoli cymunedau I wneud yr un peth, ond ti angen y tegwch na dwyt, ti angen bod nhw actually yn gallu gwneud hynna heb bod nhw yn methu cysgu'r nos achos bod y prosiect mor gymlath a mor anodd I wneud. So mi eisiau cael gwarad y rhwystra a mi eisiau hwyluso hynny. Dwi'n licio deud hefyd, mae ddim yr adnoddau yna I bob cymuned yn Cymru I cynhyrchu hydro fel Ynni Ogwen. Does gen nhw ddim y mynydd neu'r efon sy'n disgyn lawr y mynydd. Bendant, mae gen nhw y glaw. Ond ella mae ddim yn gallu gwneud y prosiect hynny. Ond I fi, dwi wedi cael ei signo I fewn os ti'n licio'r Ynni Cymunedol, I weld o fel rhyw tŵl sy'n dod a hyder I cymunedau ni, sy'n hefyd yn dod y buddion, dwi wedi sôn yn barod am economics, ond ymgolcheddol yn amlwg mae Mel yn sôn amdano yn gynharach, a cymdeithasol sy'n trwy dod y pobl at y gilydd a nhw'n weld be maen nhw'n gallu wneud. Now, os da ni'n gallu gwneud mwy o prosiectau sy'n wneud y pethau fel yna, da ni'n dod yn mwy hyderus fel cymunedau o wedyn fel gwlad. Wel, dwi ddim yn meddwl does o ddim byd sy'n gallu stopio ni a wedyn. So, dwi'n really licio y ffaith Ynni Cymunedol yn gallu hybu pethau fel yna, ond hefyd mae pethau fel community shops, community pubs yn gallu gwneud. O wedyn, da ni'n dod tapio I fewn peth arall hefyd. Mae gennym ni cynhadledd cyntaf, a wedyn mae'n mynd fyny fel yna from first generation to second generation projects, be dwi'n trio deud. Mae dal yn rwystra, mae'r rwystra di newid fel dyn ni deud, mae Mel di gael y profiad o'r feed-in tariff yn gael ei torri mewn henner pen oedd yn aros I gael caniatad I wneud eu hydro scheme nhw. A wrth gwrs mae feed-in tariff ddim yn bodoli o gwbl rwan. Ac un o'r pethau da ni trio wneud yw'r dyfodol I dall sut da ni gallu wneud y gwaith heb subsidi. Fel yma. Sut ni'n gallu gwerthu y trydan sydd i'r pobl sy'n defnyddio lot y trydan. Neu sut da ni'n gallu rhennu fo rownd cymuned ni fel da ni'n trialu yn Bethesda efo'r energy local.
O, mae hwnna'n mynd â ni'n mlaen yn neis i'r cwestiwn nesaf mewn ffordd, Grant, sef lle wyt ti'n gweld, ni wedi trafod ychydig ar beth mae Ynni Cymunedol wedi edrych fel dros y hanner degawd diwetha yma, ond lle ti'n gweld yn datblygu nawr o ystyried bod y feed-in tariff wedi dod i ben, beth yw'r camau ni'n gallu cymryd fel cymunedau mwyn parhau'r gweithgarwch arbennig yma sydd wedi bod yn digwydd? Ie, wel, swn i dweud y peth cyntaf swn i'n licio weld ni wneud mwy o ydy gweithio efo gilydd mwy. So ni wedi cychwyn efo gael pobl yn cymunedau yn dod at y gilydd i gweithio efo gilydd. Ond rwan, da ni weld cyfle lle mae cymunedau yn gallu dod efo gilydd yn gweithio efo gilydd. Da ni'n testio hwn efo prosiect Cyd-Ynni sy'n dod o 5 grwpau yn Gogledd Cymru a Gogledd Gwynedd at y gilydd. Ac testio sut mae hwn yn gweithio. Mae wedi bod yn gwneud hynny am 2 blwyddyn rwan, a mae hwn yn help mawr i ateb rai problemau capacity i dod i fewn a i testio prosiect arall. So mae yna cyfle i ni wneud mwy o hynny. Mae Ynni Teg yn dechrau wneud dipyn o gwaith fel yna hefyd, lle maen nhw efo'r project manager sy'n gallu helpu efo cymunedau arall hefyd i datblygu prosiectau. Wedyn, da ni angen sbio at scale. A dyna pan mae'n pwysig da ni'n dechrau dod efo gilydd fel cymunedau, oherwydd da ni isio y raddfa prosiectau yn tyfu. Oherwydd does na ddim subsidi ni rwan, i wneud o rai llai yn enodd i gael ei pres yn ôl yna fo. So i dechrau sbio at pethau mawr, ac da ni'n gweithio ar un prosiect yn Gogledd Dwyrain Cymru hyn y bryd, to bydd prosiect cymunedol yn ei fwy yn Prydain, os mae'n gweithio. Nawr, ti ddim angen bod yn mwy fewn â hynny, ond mae'n bendant yn gorau meddwl dipyn bach fwy na just un tor efo 5 kilowatt o solar panels. Mae'n enodd iawn i gael hwn i talu ni nôl. A wedyn, da ni symud i fewn pethau arall, be da ni gallu wneud efo y trydan fel ceir trydenol ac pwynt y gwefru ceir trydenol hefyd. Oes na ffordd lle mae cymunedau yn gallu perchyn y pwynt y gwefru ac yn wneud pres allan o fo hefyd, felly mae bydd yn dod nôl i cymuned a dechrau helpu wneud pethau fel y bank bwyd neu unrhyw prosiect arall sydd digwydd yn ardal. Dyna jyst blas o'r pethau dwi'n weld am y dyfodol i ni. Gwych, diolch Grant. Meleri, os ydw beth i ategu at yna? Ie, i ni, yn yr cyfnod post-fits yma, beth sy'n bwysig i ni ydy bod ni yn gallu parhau gynhyrchu trydan, ond bod ni'n edrych ar sut i'w gyflenwi fo'n lleol. So ers i Ynni Ogwen ddatblygu y cynllun hydro, da ni wedi mynd ymlaen i ddatblygu cynllun Hildro Ogwen, sef cynllun i osod paneli solar ar 6 adeilad cymunedol. A mae hwnna'n enghraifft o werthu uniongyrchol, so da ni'n gwerthu trydan yn uniongyrchol i'r 6 adeilad yna am bris gostyngol. So mae'n helpu efo cynaladwyedd amgylcheddol a cynaladwyedd economaidd yr adeiladau cymunedol yna. Da ni hefyd, fel partneriaeth, da ni wedi bod yn lwcus i gael cerbyd trydan cymunedol gan gynllun Leader ar Loesi Gwynedd Wledig yn lleol dros y flwyddyn dwytha. Mae'r car yna yn actually defnyddio pŵer paneli solar yn Ynni Ogwen, a mae'r car cymunedol yn cael ei ddefnyddio i wneud amrywiol bethau, ond yn cynnwys wneud danfoniadau bwyd yn ystod Covid-19. So heina jyst yn enghreifftiau bach o sut mae'r sector yma, dio ddim yn aros yn llonydd. So, sgynnon ni'n subsidi feed-in tariff rwan, ond nhw'n i feddwl am ddulliau o wneud pethau yn wahanol. A mae Grant yn iawn, mae cydweithio yn allweddol i hynny. Fysa prosiect Hildro ddim wedi digwydd heb bod ni wedi cael cymorth prosiect Eco, sef prosiect Interreg, oedd yn cael ei redeg trwy the Green Valleys a DEG. So oedd y cydweithio yna yn galluogi Ynni Ogwen i ddatblygu cynllun newydd. Yn yr un modd, mae Ynni Ogwen a partneriaeth Ogwen yn parhau i weithio'n agos. So mae Ynni Ogwen yn canolbwyntio ar gynhyrchiant, ond wedyn mae partneriaeth Ogwen, da ni'n mynd ar ôl y stwff fwy newid ymddygiad, sut ti'n dod ar gymuned at ei gilydd i daclo newid hinsawdd. Ac ar hyn o bryd, da ni'n arwain prosiect Dyffryn Gwyrdd. So mae hwnna'n brosiect cynaladwyedd mawr, 3 blynedd, sy'n cael ei ariannu gan y Loteri Genedlaethol, sy'n edrych ar daclo tlodi
ond gwneud hynny trwy weithredu amgylcheddol cymunedol. So mae hwnna'n brosiect cyffroes. A dod yn ôl at y pwynt gwreiddiol nes i, fysa lot o'r prosiectau newydd yma, yr ail don, yr ail genhedlaeth fel oedd Grant yn dweud, fysa heina ddim wedi digwydd siŵr o fod, ond i bai bod partneriaeth Ogwen di mentro i ddatblygu Ynni Ogwen 2-4 blynedd yn ôl. Felly, ie. Da iawn, hwnna'n beth arbennig i glywed bod y gwaddol yr prosiectau cyntaf yma dal i fod yn esgor a rhagor o brosiectau cymunedol arbennig. Felly... Dyfan, os dwi'n gallu dweud, dwi'n teimlo drwg, dwi wedi gadael rhywun allan pen o'n i sôn amdano projects maws yn digwydd o'r herwydd maen nhw'n holl ffordd lawr yn y de Cymru. Ond wrth gwrs mae gwaith mae tîm yn egni sy'n neud dros roi toy a solar ar gymaint adeilada dros Cymru hyn y bryd yn enghraifft arbennig o beth sy'n posib yr ail ton sy'n dod hefyd oherwydd maen nhw wedi cychwyn wrth gwrs efo y tyfau'n gwynt awl am yn tawe a wedyn defnyddio yr holl momentum sy'n tu ôl hynny mynd i fewn egni a wedi codi dros 2 miliwn o punner i roi solar panels a toy dros Cymru. Mae hwn yn amazing o prosiect a da ni angen mwy o gwaith fel yna. A beth dwi'n caru am be mae egni yn ei wneud hefyd ydy, maen nhw'n llwyddo i bontio sectorau. Maen nhw'n cydweithio'n agos iawn efo'r awdurdodau lleol. Ac i raddau, ella bod ni ddim wedi cyrraedd y pwynt yna fyny fama na o Grant. So mae eisiau, dim jyst gweithio yn y sector yn hunan, mae rai ni adeiladu pontydd efo'r sector cyhoeddus a'r sector busnes hefyd. So mae gennym ni prosiectau diddorol, mae Grant a fi'n rhan ohonyn nhw rwan, ond mae gennym ni hefyd y North Wales Ambitions Board sy'n bodoli yn yr ardal yma, a mae gennym nhw jync o arian ynni, a mae eisiau ni feddwl yn greadigol, fel dyn ni'n deud, mae'r ffit di mynd, ond mae yna dal arian allan yna, a mae yna dal yn sicr, mae yna dal egni pobl tu ôl y sector yma i wneud iddo fo lwyddo. Gwych, felly nawn ni addasu, mae'n siŵr, yn ôl beth sydd angen. Wel, i gloi, dwi'n meddwl na i ofyn i chi, os allech chi, mae'n gwestiwn anodd o bosib, i grynhoi beth mae Ynni Cymunedol yn meddwl i chi mewn un frawddeg. Felly, nawn ni gael Meleri gyntaf. Mae'n golygu'r byd i fi mewn ffordd, a mae'r sector di newid fi fel person, achos da ni di, dros y blynyddoedd dwytha, dwi erioed wedi bod yn rhan o brosiect lle dwi wedi teimlo gymaint o angerdd tuag ato fo. A dwi'n meddwl, beth sy'n... dwi'n gwybod beth yw'r gair da. Mae pawb mor angerddol, a maen nhw jyst eisiau gweld y prosiect yn llwyddo. So, 3 gair ella ydy angerddol, datblygol ac esblygol, a 4 arloesol. Okay? So gennym ni lot o galon, ond da ni hefyd, da ni'n aros yn llonydd, nawn ni esblygu, a nawn ni arloesi. Arbennig, diolch yn fawr Meleri. A Grant, nesa te? Oedd hwn yn un brawddeg rili hir mewn rhaid i dweud. O'n i ddim am ddweud, ond o'n i. Mae'n enod, mae'n rili enod. I fi, beth sydd wedi cadw fi fynd dros y blynyddoedd, o'r herwydd weithio mae'n gwaith enod iawn i dod dros y rhwystr, ydy'r pobl. Pobl gwych sy'n cydweithio i wneud yr adael nhw yn well. Mae hwn yn well cymunedol, mae'n well ymgylcheddol, mae'n well trwy'r economi, ac drwy iaith hefyd. Bendant i ni yn Gwynedd, mae'n cry iawn yn ei iaith. Ac wrth gwrs mae'n clasic brawddeg pawb sydd wedi bod yn gwneud unrhyw beth ymgylcheddol dros y 40 blwyddyn diwetha, sef yn Saesneg. Nawn ni think global and act local. So dyna beth da ni'n gwneud, yn seriously efo Ynni Cymunedol ac yr effaith da ni gael ar ymgolchedd a newid hinsawdd. Da ni'n taclo problems sy'n bodoli rownd y byd i gyd, ond da ni'n gwneud o trwy wneud bywyd pobl lleol yn well. Gwych, diolch yn fawr Grant, lle da i orffen dwi'n meddwl. Felly na i weithio fawr i chi a diolch i chi am ymuno â ni i drafod Ynni Cymunedol. Hwyl. Diolch. Diolch yn fawr Dyfan.